Hello, bersama lagi di Orange Bareng. Ya, saya pakai kacamata kawan-kawan, tapi itu tidak penting. Hari ini kita akan kembali modding keyboard. Iya, ya seperti yang udah gue bilang saat gue mereview ini keyboard. Ini salah satu keyboard yang bakal gue jadikan daily driver juga selain Vortex Series GT6. Jadi Vortex Series ini gue bakal jadiin buat ngetik-ngetik ataupun ngediting. Kalau keyboard yang ini pengen gue jadiin keyboard daily untuk main game. Let's go. Dan untuk modding kali ini ada sekitar 3 komponen paling menarik kalau menurut gue. Jadi Rexus melaunching plate baru untuk Daxa M64 dan M61 kayaknya juga. Mereka memberikan 2 opsi pilihan. Salah satunya adalah PC plate, namun gue nggak bakal pakai PC plate karena gue udah pakai PC plate untuk GT6 gue kemarin dan gue memilih FR4 plate. Iya, FR4 kan bener ya namanya. Dan yang kedua adalah switchnya. Switchnya saya akan menggunakan SP Star Yanyu. Iya, Mbak Yanyu. Dan yang terakhir adalah keycapnya. Saya akan pakai keycap. Keycaps Hello Nice to Meet. Keycaps Hello Nice to Meet. Ya kalau mau dilihat sekilas ini seperti ini keycapnya. Warnanya putih dan ada gambar-gambar corginya. Jadi lucu ya kawan-kawan ya. Dan kenapa saya milih ini? Karena saya pengen banget cobain cari profile tapi nggak interference. Dan harusnya di keyboard ini bisa karena ini south facing. Jadi gue pengen coba kawan-kawan. Mari kita mulai moddingnya. Dan kembali lagi saya ingatkan, di modding kali ini saya hanya membahas overall apa yang saya lakukan kepada keyboard ini. Saya tidak terlalu membahas seperti tutorial untuk bagaimana memodding keyboard ini. Jadi kalau kalian mau lebih tahu cara modding yang lebih detail, saya anjurkan untuk nonton video yang di kanan sini ya kawan-kawan. Seperti biasa, pertama-tama kita akan melakukan beberapa modding wajib. Dimulai dari Tempest Mode. Kalau biasanya gue cuma menempelkan 3 layer tape pada PCB-nya, kali ini gue mau mencoba untuk menempelkan 5 layer tape. Kalau menurut gue sih sebenarnya 3 layer tape aja udah cukup. Tapi kalau kalian mau mencoba 5 layer tape, hati-hati aja ya kawan-kawan, karena nanti pasti akan lebih susah untuk memasang PCB-nya. Karena niatnya gue tetap mau pakai sistem Tremon aja, jadi gue bolongin tape-nya untuk tempat stand off-nya nanti. Tapi nanti ada masalah sedikit kawan-kawan, jadi ada hal-hal yang gue rubah. Aduh, sakit ketusuk. Lalu favorit saya akan menambahkan PE foam di atas PCB-nya. Sekarang saya suka untuk menambahkan tape pada PE foam-nya seperti ini kawan-kawan untuk mempermudah. Lalu masih sama seperti kemarin, kalian tinggal bolong-bolongin lubang center pole switch-nya, lalu berikan tempat untuk stabilizer-nya. Untuk stabilizer-nya kurang lebih masih mirip seperti kemarin. Housing-nya gue loop dengan Crytek 205 Grade Zero. Begitu juga dengan stem-nya. Stem dari stabilizer Daxa M64 juga rata loh seperti stem stabilizer dari Daiwa. Untuk wire gue kembali ingin mencoba menggunakan Permatex tanpa holy mode, mumpung gue masih punya sedikit Permatex. Dan kalau stabilizer sudah selesai, ingat kalian harus selalu mentest drive stabilizer kalian. Untuk itu gue pasang dulu bayonet mode di plate-nya karena masih banyak housing stabilizernya yang goyang-goyang. Tapi bahas plate sama switch-nya nanti ya. Ini cuma ngetes stabilizer doang. Dan saat saya tes, kenapa ini lengket dan mushy sih? Oke, perubahan rencana. Kita lap semua Permatex-nya dan kita loop pakai Crytek saja kawan-kawan. Emang bener-bener ini stabilizer Rexus cuma mau sama Crytek doang. Oke, mari kita coba lagi. Spasinya sudah enak ya, tapi kok yang lainnya masih rada-rada mushy gitu. Dan melalui modding ini saya mendapatkan suatu pelajaran berharga kawan-kawan. Intinya adalah jika kalian melakukan band aid mode, perhatikan bagian klip dari stabilizer kalian yang ada di sini. Pastikan klip ini ngeklik sempurna sampai ke belakang. Karena kalau klip ini tidak ngeklik sempurna, akan bersinggungan dengan stemnya dan membuat stabilizernya terkesan mushy. Dan setelah gua dorong-dorong itu klipnya ke belakang, sudah stabilizernya udah enak lagi. Oke, saya sudah muak dengan stabilizer. Sekarang kita bahas plate-nya dulu deh. Overall, gue suka banget sama plate FR4 ini karena finishingnya sangat rapih. Looknya nih jadi terkesan sedikit mewah gitu ya. Sound profile itu cukup deep. Typing feel-nya tidak soft from steel plate, tapi tidak se-soft PC plate. Paling kekurangannya ya mirip-mirip kayak PC plate GT6. Plate-nya ini agak melengkung, tapi ya bukan masalah besar lah. Oke, kita masuk ke switch-nya. SP Star Yanyu. Pertama saya suka banget sama warnanya, pastel-pastel gitu. Dan dalam typing feel-nya, hal pertama yang paling gue notice adalah ini switch ringan banget kawan-kawan. Dan actuation travel itu sangat rendah. Jadi kalian harus sedikit berhati-hati kawan-kawan karena
ini kesenggol aja sedikit tombolnya kadang-kadang sudah terinput. Tapi jujur ini recommended banget buat kalian yang seneng main game atau fast typing. Dan personally gue suka banget sih sama typing feel-nya. Mereka menggunakan 2-stage spring, jadi di bagian tengah dari springnya itu kayak ada bagian yang rapat lagi. Jujur gue gak terlalu bisa sih mendeskripsikan bagaimana perbedaannya dari spring-spring yang biasa. Tapi ya coba sendiri deh, sedikit lebih unik dari spring yang biasa. Switch ini juga sudah factory loop. Awalnya gue kira mungkin ini stemnya memang bahannya begitu, jadi terkesan seperti agak mengkilap-mengkilap gitu. Tapi saat gue perhatiin lagi sisi slidernya pas gue lagi ngeloop, sepertinya ini loop ya. Banyak juga nyatanya loop di bagian slidernya. Tapi gue tetap rekomendasikan kalian untuk ngeloop lagi sih. Jauh lebih enak lagi setelah gue loop. Tapi satu hal yang perlu kalian catat, lubang LED dari Switch ini hanya seperti titik-titik kecil. Jadi kalau LED dari keyboard kalian itu menonjol, kalian tidak bisa pakai Switch ini. Kalau ada yang mau melihat proses lengkap gue melooping Switch ini, gue ada live di channel Orang Jabara, jadi bisa dicek-cek. Dan masuk ke keycap, jujur ini adalah keycap terbagus dan terlucu yang pernah gue pakai. Awalnya gue cukup terkejut sih saat nemuin keycap ini di Tokopedia, karena ditulis kalau keycap ini adalah keycap dari KB Defense. Dan waktu gue cek-cek website KB Defense, beneran ada keycap seperti ini. Dan waktu produksi juga belum terlalu lama, jadi gue sih sangat yakin ya ini adalah keycap yang original. Dan untuk ukuran keycap original, ini sih murah banget kawan-kawan. Harganya ada di kisaran 589.000. Dan selain yang desain corgi ini, ada juga desain yang seperti lautan-lautan gitu kawan-kawan. Namun setelah berpikir panjang, sepertinya corgi sangat imut ya. Jadi saya milih yang corgi. Dan seperti biasa, saya melakukan 2 typing test. Dan niatnya saya hanya membuat unloop dan loop typing test. Namun seperti biasa, tiba-tiba datang suatu masalah. Ini kok baut-baut pada ngelos ya. Namun saya tetap biarkan saja, jadi saya merekam unloop version dari typing test keyboard ini dengan keadaan ya apa adanya. Ya paling gue cuma tambahin beberapa tisu di bagian atas dari case-nya, karena tisu ini sudah berjasa untuk ngelap-ngelap loop yang biasanya berceceran di mana-mana. Baru setelah itu gue timpa dengan Eva Foam lagi. Coba kita dengerin dikit deh typing testnya. Ya, dan overall kalau dari typing soundnya sih sangat enak sih kalau menurut gue. Apalagi di bagian spasinya itu top maksimal kalau menurut gue. Tapi kalau dari typing feel-nya, aduh amburadul kawan-kawan. Keyboardnya jadi goyang-goyang pas diketik. Lalu PCB-nya ada yang lebih tinggi, ada yang lebih rendah. Dan semua itu diakibatkan karena ada baut yang bisa terpasang sempurna dan ada baut yang ngelos-ngelos gitu kawan-kawan. Dan ngelosnya baut keyboard ini ternyata diakibatkan karena ada beberapa stand off-nya itu yang kayak pecah gitu kawan-kawan. Mungkin karena saking lunaknya bahan plastik yang digunakan oleh keyboard ini sampai tidak bisa menahan tekanan yang diberikan oleh bautnya itu kawan-kawan. Dan setelah saya berpikir kawan-kawan, saya memutuskan untuk menggunakan Oringu. Jadi cara ini terinspirasi dari salah satu videonya Cranky Tech ID. Ada beberapa orang yang menyebut mod ini dengan sebutan Unicorn Gasket Mount. Jadi intinya ini adalah salah satu cara mudah dan juga budget mungkin untuk mendapatkan kesan flex pada keyboard kalian. Namun dalam kasus gue sebenarnya sih ya gue terpaksa karena bautnya udah pada ngelos. Dan untuk kelancaran mod ini ada beberapa hal yang harus gue ubah. Pertama adalah kalau kalian tetap mau mempertahankan plate Eva Foam-nya, akan lebih baik kalau kalian memotong bagian pinggir dari plate Eva Foam-nya, karena kalau tidak nanti O-ringnya tidak bisa masuk. Kalau kalian mau mempertahankan stand off-nya boleh, tapi kalau saya sih saya potong. Lalu tinggal kita pasang O-ringnya. Namun cobaan tidak berhenti sampai di situ kawan-kawan, karena di bagian spasi ternyata O-ringnya itu terganjal oleh stabilizer ya kawan-kawan. Dan karena tidak dijelaskan bagaimana cara mengatasi ini di videonya, jadi terpaksa saya harus menggunakan kreativitas saya yang tinggi kawan-kawan. Jadi yang saya lakukan adalah memotong beberapa bagian dari Eva Foam di sekeliling stabilizer spasinya. Dan karena saya malas untuk melepas lagi semua switchnya, jadi saya melakukannya dengan cara seperti dokter sedang operasi usus buntu kawan-kawan. Tapi buat kalian yang baru mau mulai, potonglah bagian Eva Foam-nya di sekitar sini kawan-kawan ya. Dan kalau sudah, tinggal kita selipin deh O-ringnya di atas stabilizer spasinya. Memang bagian ini agak tricky sih kawan-kawan, tapi ya ikutin aja, nanti juga pasti berhasil. Untuk mencegah ganjalan-ganjalan tidak perlu, saya memotong-motong Eva Foam di case-nya seperti ini. Namun ternyata masih agak ngeganjel-ganjel di bagian bawahnya. Jadi saya memutuskan juga untuk membuang bagian bawahnya. Jadi Eva Foam-nya cuma di bagian atas dari case-nya saja.
Tapi ini o-ringnya masih agak ngelos gitu ya kawan-kawan. Jadi saya memutuskan untuk mengganjal bagian-bagian ujung dari gap yang diisi o-ringnya dengan Eva Foam sisaan dari case-nya tadi. Namun ada peribahasa yang mengatakan telanjur basah mandi sekalian. Jadi saya rasa biar flexnya lebih maksimal, saya memutuskan untuk memperlebar lubang untuk port Type-C-nya. Berawal dengan niat untuk modding santai saja kawan-kawan, tapi pada akhirnya modding kali ini menjadi salah satu modding terniat yang pernah saya lakukan. Selain mengebor, kita juga mencukil, lalu kita juga mengamplas. Aduh, pokoknya niat banget deh. Tapi kalau menurut gue sih, keniatan itu cukup terbayarkan, karena walaupun secara estetik tidak serapi yang sebelumnya, tapi cukup ngeflex gak sih bro? Dan sedikit info tambahan, di PCB Daxa M64 ini ada dua keys yang orientasi switchnya itu north facing ya kawan-kawan. Jadi setelah melewati segala lika-liku permodingan keyboard, sekarang saya sudah bisa mempersembahkan kepada kalian Daxa M64 Classic Modding by Oranjabara. So overall gue puas banget sama modding kali ini. Walaupun suara spasinya itu tidak setok saat sebelum menggunakan o-ring, tapi dari typing feel jauh banget meningkat kawan-kawan. Flexnya memang tidak terlalu signifikan, tapi sangat terasa jelas bahwa sekarang mengetik di keyboard ini jadi terasa lebih empuk dan nyaman. Daripada gue kebanyakan cerita, mendingan kita langsung masuk aja ke typing test. Ya, jadi kurang lebih seperti itu kawan-kawan, modding Daxa M64 Classic by Oranjabara. Rambut saya sampai pendek loh kawan-kawan tiba-tiba. Bagaimana menurut kalian kawan-kawan? Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Dan jangan lupa juga untuk share ke teman-teman kalian. Ini saya Oranjabara, pamit undur diri. Tuhan memberkati everybody. And bye. Dinosaurus yang bisa hidup di air, Leopleurodon, Brontosaurus. Saya tidak terlalu tahu Leopleurodon itu, tapi saya tahu pasti Brontosaurus.